ukirudi ndipo tutapata amani. Ni lini utakuja? Nchi ya amani, mambo ya dunia. Nchi ya amani, ni lini utakuja? Nchi ya amani, mambo ya dunia. Nchi ya amani. Viongozi wanyanyasa wanaowaongoza, wajane wanyimwa haki, pia mayatima, matajiri wadharau walio masikini. Bwana Yesu ukirudi tutapata haki. Viongozi wanyanyasa wanaowaongoza, wajane wanyimwa haki, pia mayatima, matajiri wadharau walio masikini. Bwana Yesu ukirudi tutapata haki. Ni lini utakuja? Nchi ya amani, mambo ya dunia. Nchi ya amani, ni lini utakuja? Nchi ya amani, mambo ya dunia. Nchi ya amani. Omonene toe chinguru. Korwa igoro togende. omogati. Okorwa igoro manene atoire torarie amatuko onsi. Omonene toe chinguru. Chikorwa igoro togende bituno n'amaboko toranie ring'ana n'oboremo. Omonene twagusabire. Atoe chinguru toranie enchiri yao erabe kare na kare. Ekinero omogati. Okorwa igoro manene atoire torarie amatuko onsi. Toyeranje enchiri ase chingaki chionsi chiria chigwenerete nechitagwenereti ase abanto bare tomoto yomonene omoerio natonyore egutwa y'obogima. Toyeranje enchiri ase chingaki chionsi chiria chigwenerete nechitagwenereti ase abanto bare tomoto yomonene omoerio natonyore egutwa y'obogima. Omonene toe chinguru. Chikorwa igoro togende bituno n'amaboko toranie ring'ana n'oboremo. Omonene twagusabire. Otoe chinguru toranie enchiri yao erabe kare na kare. Ekinero omogati. Okorwa igoro manene atoire torarie amatuko onsi. Omonene toe chinguru. Chikorwa igoro togende bituno n'amaboko toranie ring'ana n'oboremo. Omonene twagusabire. Otoe chinguru toranie enchiri yao erabe kare na kare. Ekinero omogati. Okorwa igoro manene atoire torarie amatuko onsi. Onayo Mokristo moneno gotomire orange ring'ana ryaye ase abanto bonsi amang'ano gokwana nayo siyogokora amorange omonene abanto baonchoke. Onayo Mokristo moneno gotomire orange ring'ana ryaye ase abanto bonsi amang'ano gokwana nayo siyogokora amorange omonene abanto baonchoke. Omonene toe chinguru. Chikorwa igoro togende bituno n'amaboko toranie ring'ana n'oboremo. Omonene twagusabire. Otoe chinguru toranie enchiri yao erabe kare na kare. Ekinero omogati. Okorwa igoro manene atoire torarie amatuko onsi. Omonene toe chinguru. Chikorwa igoro togende bituno n'amaboko toranie ring'ana n'oboremo. Omonene twagusabire. Otoe chinguru toranie enchiri yao erabe kare na kare. Ekinero omogati. Okorwa igoro manene atoire torarie amatuko onsi. Ninapoteza utukufu Wanaisraeli toka Misri wakielekea Kanaani, wakiongozwa na Musa jangwani, waliyakumbuka ya Misri. Wanaisraeli toka Misri wakielekea Kanaani, wakiongozwa na Musa jangwani, waliyakumbuka ya Misri. Walizikumbuka nyama za Misri pamoja na makombo yake, walimlilia Musa, tuokoe, turudisheni huko Misri. Walizikumbuka nyama za Misri pamoja na makombo yake, walimlilia Musa, tuokoe, turudisheni huko Misri. Tunapomkumbuka yule Lutu aliambiwa ame Sodoma, lakini mkewe kangalia nyuma, akawa ile nguzo ya chumvi. Tunapomkumbuka yule Lutu aliambiwa ame Sodoma, lakini mkewe kangalia nyuma, akawa ile nguzo ya chumvi. Walizikumbuka nyama za Misri pamoja na makombo yake, walimlilia Musa, tuokoe, turudisheni huko Misri. Walizikumbuka nyama za Misri pamoja na makombo yake, walimlilia Musa, tuokoe, turudisheni huko Misri. Nasi tumeitwa naye Bwana Yesu, tukaihame dunia hii. Tukiwa nayo mashaka tutakutwa, tumeitwa naye Bwana Yesu, tukaihame dunia hii. Tukiwa nayo mashaka tutakutwa, hatujajiandaa kumlaki. Tusisitasite katika safari, tusije tukafungiwa nje. Mlango wa rehema ukifungwa, hakika hautafunguliwa. Tusisitasite katika safari, tusije tukafungiwa nje. Mlango wa rehema ukifungwa, hakika hautafunguliwa. Walizikumbuka nyama za Misri pamoja na makombo yake, walimlilia Musa, tuokoe, turudisheni huko Misri. Walizikumbuka nyama za Misri pamoja na makombo yake, walimlilia Musa, tuokoe, turudisheni huko Misri. Katika shamba la Edeni Mungu kaumba Adamu, kaona si vyema kae peke yake, kampa msaidizi Hawa. Katika shamba la Edeni Mungu kaumba Adamu, kaona si vyema kae peke yake, kampa msaidizi Hawa. Upendo udumu ndani yenu, amani idumu ndani yenu, enendeni siku zote, mbingu ndogo ionekane. Upendo udumu ndani yenu, amani idumu ndani yenu, enendeni siku zote, mbingu ndogo ionekane. Ni shangwe nderemo siku ya leo, wawili wameunganishwa, wameanza maisha mapya. Twawaombea Bwana Yesu akae nanyi. Ni shangwe nderemo siku ya leo, wawili wameunganishwa, wameanza maisha mapya. Twawaombea Bwana Yesu akae nanyi. Upendo udumu ndani yenu, amani idumu ndani yenu, enendeni siku zote, mbingu ndogo ionekane. Upendo udumu ndani yenu, amani idumu ndani yenu, enendeni siku zote, mbingu ndogo ionekane. Upendo udumu ndani yenu, amani idumu ndani yenu, enendeni siku zote, mbingu ndogo ionekane. Upendo udumu ndani yenu, amani idumu ndani yenu, enendeni siku zote, mbingu ndogo ionekane. Upendo udumu ndani yenu, amani idumu ndani yenu, enendeni siku zote, mbingu ndogo ionekane. Upendo udumu ndani yenu, udumu ndani yenu, amani idumu ndani yenu. Enendeni siku zote, mbingu ndogo ionekane. Ndoa ni ishara takatifu iliyoanzishwa pale Edeni, akawaumba wote wawili wawe mwili mmoja, akawaumba wote wawili wawe mwili mmoja. Ndoa ni ishara takatifu iliyoanzishwa pale Edeni, akawaumba wote wawili wawe mwili mmoja, akawaumba wote wawili wawe mwili mmoja. Mpendane, mume mpendane, mpendane, mke mpendane, maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Mpendane, mume mpendane, mpendane, mke mpendane, maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Mke mheshimu mume wako, nawe mume mtunze mke wako, ndipo ndoa yenu iwe na raha na mpango ulio bora. Ndipo ndoa yenu iwe na raha na mpango ulio bora. Mke mheshimu mume wako, nawe mume mtunze mke wako, ndipo ndoa yenu iwe na raha na mpango ulio bora. Ndipo ndoa yenu iwe na raha na mpango ulio bora. Mpendane, mume mpendane, mpendane, mke mpendane, maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Mpendane, mume mpendane, mpendane, mke mpendane, maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Mupendane, Mpendane, mupendane, mpendane, mupendane. mpendane, Oh yeah, yeah, yeah. mke mpendane, maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Mpendane, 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 mpendane. mpendane. Oh yeah, yeah, yeah. Mke mpendane, maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Mpendane, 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 mpendane. mpendane. Oh yeah, yeah, yeah. Mke mpendane, maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Maisha yenu yawe na raha na mpango ulio bora. Tazama ndugu ilivyo vyema, watu waishivyo kwa furaha. Ni mfano wa manukato yamiminika ndevu saruni. Tazama ndugu ilivyo vyema, watu waishivyo kwa furaha. Ni mfano wa manukato yamiminika ndevu saruni. Tazama ndugu, upendo wa Mungu ule wagape alitupenda, nasi tupende kama nafsi zetu, ili tungane familia ya furaha. Tazama ndugu, upendo wa Mungu ule wagape alitupenda, nasi tupende kama nafsi zetu, ili tungane familia ya furaha. Wetu atuagiza tuishi ndugu kwa furaha, tupendane sisi kwa sisi, hiyo ndiyo amri ya kwanza. Mungu wetu atuagiza tuishi ndugu kwa furaha, tupendane sisi kwa sisi, hiyo ndiyo amri ya kwanza. Tazama ndugu, upendo wa Mungu ule wagape alitupenda, nasi tupende kama nafsi zetu, ili tungane familia ya furaha. Tazama ndugu, upendo wa Mungu ule wagape alitupenda, nasi tupende kama nafsi zetu, ili tungane familia ya furaha. Mwisho wenzangu nawaambia, upendo ni ngao ya milele. Mungu wetu ameahidi atawabariki waaminio. Mwisho wenzangu nawaambia, upendo ni ngao ya milele. Mungu wetu ameahidi atawabariki waaminio. Tazama ndugu, upendo wa Mungu ule wagape alitupenda, nasi tupende kama nafsi zetu, ili tungane familia ya furaha. Tazama ndugu, upendo wa Mungu ule wagape Wakifunganishwa ndoa, harusi takatifu, wao si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Alichounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Leo tunayo furaha kuwaona wa wenzetu wakifunganishwa ndoa, harusi takatifu, wao si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Alichounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Wawili twawaombea, mfikapo nyumbani, mwishi kwa amani, upendo, furaha. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Wawili twawaombea, mfikapo nyumbani, mwishi kwa amani, upendo, furaha. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Neno tamu toka kwa mume, mke wangu na kupenda, mke naye atabasamu, mume wangu na kuheshimu. Yesu akiongoza kwenye safari ya ndoa, atawalinda salama hadi harusi ile ya mwisho. Neno tamu toka kwa mume, mke wangu na kupenda, mke naye atabasamu, mume wangu na kuheshimu. Yesu akiongoza kwenye safari ya ndoa, atawalinda salama hadi kwa amani, upendo, furaha. Mkimupa Yesu nafasi, atawalinda, kifo kiwatenganishe. Wawili twawaombea, mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa. Naitegemea sana harusi ile ya mwisho, atakaporejea Yesu mwana wake Mungu, kuja kulioa kanisa ambalo limekamilika. Natamani sana mimi kuolewa naye Yesu. Naitegemea sana harusi ile ya mwisho, atakaporejea Yesu mwana wake Mungu, kuja kulioa kanisa ambalo limekamilika. Natamani sana mimi kuolewa naye Yesu. Wawili twawaombea, mfikapo nyumbani, mwishi kwa amani, upendo, furaha. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Wawili twawaombea, mfikapo nyumbani, mwishi kwa amani, upendo, furaha. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Wawili twawaombea, mfikapo nyumbani, muishi kwa amani, upendo, furaha. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Wawili twawaombea, mfikapo nyumbani, muishi kwa amani, upendo, furaha. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Wawili twawaombea, mfikapo nyumbani, muishi kwa amani, upendo, furaha. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Mkimupa Yesu nafasi, atawale ndoa yenu, hakika atawalinda, kifo kiwatenganishe. Acha acha Bwana aitwe Bwana, acha acha Bwana ainuliwe, acha acha Bwana utukufu ni wake, aliumba mbingu, nchi, bahari na vyote. Acha acha Bwana aitwe Bwana, acha acha Bwana ainuliwe, acha acha Bwana, utukufu ni wake, aliumba mbingu, nchi, bahari na vyote. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Waulize Musa na Haruni wakwambie utukufu wake Bwana Mungu mia mukuona, kainua sauti akaimba wimbo pale bahari ya Shamu. Waulize Musa na Haruni wakwambie utukufu wake Bwana Mungu mia mukuona, kainua sauti akaimba wimbo pale bahari ya Shamu. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na Miti na ipige makofi kwake, milima na imbe pamoja kwa furaha mbele zake Bwana, kwa maana yuaja hukumu ulimwengu kwa haki yake. Miti na ipige makofi kwake, milima na imbe pamoja kwa furaha mbele zake Bwana, kwa maana yuaja hukumu ulimwengu kwa haki yake. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya panda na ya baragumu, shangilieni mbele za mfalume Bwana, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Alright, basi bono omwanchwa omorigereria abantaete gokwarigani mono kegima ime ye studio naende bunere ekawaida eh, nabo ntaete kobatebia ng'a ime yomoroberi bwe chiamate Sunday edition amo na Rachel Mwonya Rodongo omwana bwabagirango lakini omokungu bwomogusi bono rero ngochiende gokoirurukia in a very special way korwa iga ase eruninga amo eh, ne radio ya Voice of Victory eh, lakini rende ntaragenda are mono nabo ntagete kogatebia ng'a nyuma ntarachaka gose ntarasoa ase egento keria ekorokwa ng'a sound checking egere nchikorora ng'a naye ng'o naende ng'aibwetegete mono kegima korwa ime yomoroberi bwe chiamate chise chiga chia bono morogoba ng'a nchere ndagotogeria ring'ana erimo ngotebie ng'a rero nigo rire rituko riogochengera omonto okorokwa ng'a mama mama ne Kiswahili lakini ase ekegusii omonto oyo nigo akorokwa ng'a baba rero nigo rire rituko riogochengera omong'ina okorokwa ng'a baba na ime yegetaseni nimbwate omwana ngochikoba ngokoretera tari mwana moke lakini nigare omwana eh, bwa emiaka ya igatu akorokwa ng'a omoiseke omosae naende ase amarieta aye nachikoba gagwetebera baadaye baadaye. Ng'era ning'o naende ng'aki are ase egetaseni iga iga rituko ria rero. Ase bono omwanchwa omorigereria, ng'anchere ndaminyoka ime y'egento gekorokwa ng'a sound checking, imanye ase bwetegete korwa, imanye gokoretera ogasusu mogeni ime ya Happy Mother's Day. Karibu sana, egekogera aye nomonto bw'enguru enene mono kegima rishabiki riane naende ningwanchete. Mwah! Alright, basi bono nkango ndore ng'a ning'o oyo ogochi koba omotang'ani kong'aregania ime y'egetaseni. Narora amashabiki asoire gokura kuria korwa isiko iga abwo. Ne chinsa bono chia sound checking bono ntagete kobogoria chisimi chiaino. Hallo Voice of Victory. Oh, yaminchoiri mono kegima, lakini nabo ntagete goteba ng'a aye rishabiki riane genderera kong'engechia, tiga gokumia ng'a yaminchoiri korwa asore. Ase eng'encho nindoche ng'a enetwork yane nigo ere full kegima. Nintamanye eyao, lakini rende nagotebia botambe ng'a naki Nyarodongo at your service. Eh, bono bono minto omwanchwa omotegereri, nabo naende omorigereria, nabo ntagete kogotebia ng'a naki Bono iga chinsa echi iga nigo bono netagire mono kegima, inchigokoretera ebinto bia bene goika agwo chinsa ikomi nemo chia bono morogoba. Lakini ntango rende, ntango indakoretera omogeni ore ase egetaseni rituko ria rero. Mbuya ore baba? Ee, aye ning'o naende naki okorokwa ase amarieta ao, egekogera omorigereria naganyete mono kegima naende atagete koigwa eriogi riao. Inche ase amarieta nkorokwa Esther Nyanduko Monari, oyo nere mama, rero nache ase eng'encho ya Mother's Day, inche kogowisheria ng'a happy Mother's Day na to all mothers out there happy Mother's Day. Wow! Basi bono omwanchwa omotengeri oito buna oigwete omosubati omoke ore ase egetaseni eke iga, iga atebire ng'a amarieta aye nigo akorokwa Esther Nyanduko Monari, Gose oise komoroka Baha, Bahati, gekwana riria bwana takorora bobe. Lakini bono mwana Bahati, tiga nkoborie, kwana goika ase egetaseni eke gia Voice of Victory, etelevisheni amo neredio yaye, kwana goika egere ogende ase embeo buna rituko ria rero. Yaya nanya gosanga, nanya gocha, rero nachire ritang'ani. Omoiseke oyo gagoteba ng'a tana gocha, inde ere aikire iga iga rituko ritang'ani. Abanto gosaba amabera ase amashabiki ane gekogera ekero na na narua ebiro bia sound checking, nanyora ng'a amaene pi bia biatambokire moino ake, mwanyorigwe ake kong'akera, yagerire naende nasoire ase egetengo kende, lakini ere nimbanchete mbuya mono, narorire mwasoire gokura kuria inwe na abanto b'enguru. Ng'anchere bono, nyuma kanakorire gokoretera omogeni bw'esiko korwa iga ase egetaseni, ninkoiranere baadaye baadaye. Ng'anchere ngende ase egekombe ki'amache, gose togende ase egekombe ki'amache amo nomogeni bwe rituko ria rero, erio bono naende tomanye gokoiranera. Inyora nime ya Happy Mother's Day Sunday edition korwa iga ase egetaseni eke iga ime y'omoroberio bwe chiamate. Chigokotebia ng'a omokungu ogochengerwa rero, baba ogochengerwa rero, ing'aki aganeiri koba? Namba eyemo, goetera ase embwa, namba ya kabere, ng'a nonya ngoetera ase okweboa kwaye, namba yende, ng'aki aganeirie korera abanto b'enyomba yaye, ebe nabwate omosacha gose tabwati omosacha, ng'aki aganeirie gochengera abanto b'enyomba yaye. Mbuya mono, naende nkoumerana tore ase egeka egeke. Twafurahia, twashangilia siku ya leo kushuhudia wenzetu hawa waunganishwa ili kuanza maisha mapya. Twafurahia, twashangilia siku ya leo kushuhudia wenzetu hawa waunganishwa ili kuanza maisha mapya. Mkesheri Ukaiwe na ulimwengu. Mkesheni kwa maombi Ili shetani asiwajaribu. Mkasome neno la Mungu Nalo litawapa nguvu mpya. Upendo mfano bora, Mfano bora ukaiwe na ulimwengu. Mnapoenda nyumbani mwenu, twawaombea mema siku zote. Ndoa yenu iwe mfano mwema kwa wengi wamuone Mungu. Mnapoenda nyumbani mwenu, twawaombea mema siku zote. Ndoa yenu iwe mfano mwema kwa wengi wamuone Mungu. Mkesheni kwa maombi Ili shetani asiwajaribu. Mkasome neno la Mungu Nalo litawapa nguvu mpya. Upendo mfano bora, Mfano bora ukaiwe na ulimwengu. Mkesheni kwa maombi Ili shetani asiwajaribu. Mkasome neno la Mungu Nalo litawapa nguvu mpya. Upendo mfano bora, Mfano bora ukaiwe na ulimwengu. Mkesheni kwa maombi Ili shetani asiwajaribu. Mkasome neno la Mungu Nalo litawapa nguvu mpya. Upendo mfano bora, Mfano bora ukaiwe na ulimwengu. Mkesheni kwa maombi Ili shetani asiwajaribu. Mkasome neno la Mungu Nalo litawapa nguvu mpya. Upendo mfano bora, Mfano bora ukaiwe na ulimwengu. Mkesheni kwa maombi Ili shetani asiwajaribu. Mkasome neno la Mungu Nalo litawapa nguvu mpya. Upendo mfano bora, Mfano bora ukaiwe na ulimwengu. Basi bono omorigereria omwancho naende omotegereri one, inyora nigo tore one on one korwa ase etelevision gochia ase eredio eyio ekorokwa ng'a Radio 96.4 FM korwa iga omochie o Getembe kia Gasugu ime y'amagacho a Golf Arcade. Eh, bono nabo ntagete gotebia ng'a koreng'ana buna natieka kogotebia rero ime y'omoroberi bwe chiamate Inyora nerituko rinene riogochengera abang'ina ense engima, erio rikorokwa ng'a Happy Mother's Day. Nabatebia ng'a omonto okorokwa ng'a Mother ase ekenyamorero iga akorokwa baba ase omonwa bw'ekegusii. Ee, narwo nagotebia ng'a rituko ria rero eh, ogasumogeni nare ase egetaseni, oyio ore omwana Omoiseke o Recho. Recho ning'o? Nere oyo iga, nyarodongo, omorari oo, oyobeire ogokoretera omoroberi bwe chiamate ase egeka ki'emiaka ene bono, korwa iga ase egetaseni eke gia television amo neredio ya Voice of Victory. Na inche nabo nde nomogoko omonene kegima Koaregania omwana oyo iga ase egetaseni eke iga, oyo nomoiseke Nyasae atoete gose atoeire ase egatagati y'efamiri. Bono rero, ekero abana bagochengera abamama bamwabo, mobaise komboria ng'aki, ng'aki gose ntareta tata omwabo. Tata omwabo noyo are, naende noyo are omogima, nkoyana are, lakini inyora nigo riarenge rituko riogochengera abang'ina. Ekiagera namorete ase egetaseni, egere nere eigwe buya ing'a amaene nabwate mama omwabo agokora ki? Agochengera. Iga ang'e challenge early in the morning, egekogera buna aboka iga, iga aiche ase naraire, nainyorete ng'a rero happy mother, rero Mother's Day yarenge. Ochiche omanya gontebia ng'a happy Mother's Day mummy, omanya gonkorera ng'a mwah! Naigwa buya kegima, namanya goteba ng'a haki, ndoche rero Mother's Day ekare, omwana oyo onsapuraisiri. Omanyete aranene ekero abana bagotogia abaibori babachengera, abaibori nigo tokogoka naende nabo naigwa ng'a iga amente emiaka ase rituko ria rero. Basi bono nabo ntagete imoborie amaswali abere atato, nyuma bono kanagotebirie ng'a oyo nomwana oito ore number three ase eamate eria Nyasaye atoeire ya nyomba, Egekogera gochia igoro, nabatebi ng'a mbarenge bare, naende noyo okarenge are. Naikire kobatebia ng'a noyo ogatato are, lakini tiga ng'o nere arakwana. Esther Bahati Nyanduko, nore igaa bono ase egetaseni rituko ria rero. Tebi ng'o omorigereria na omotegereri ng'a aye nomwana okarenge ore ase eamate yaito ya nyomba. Inche noyo ogatato ase efamiri. Abana bamino mbarenge bare, abamura na abaiseke mbarenge bare. Abamura bare batato, omoiseke noyomo, ninche oyo. Alright, iga agoteba ng'a abamura ebare batato, omoiseke noyomo, naende nere oyo iga. Basi bono minto mwanyagetinge, nyuma kamwatiekire komanya nakoreteire omogeni bwe rituko ria rero inabere official mana kwamomanyire goikera igo, bono nainche nabo ntagete ere omobori ng'aki, Ninki eke gose kiagera gose kiagerire agonchengera buna mama omwabo? Ase ebiro bia gochia magega nakarorire omwana oyo ogontebia Happy Mother's Day, lakini rero iga anchengera goetania amatuko onsi. Bono Esther, ninki gose kiagera rero mambia kwaboka gwachicha goka ase naraire kwamanya gonsurprise ng'a Happy Mother's Day? Inki kiagera? Eri nkomochengera, ekiagera nere ogondetera obwaro obo, ondendire, onkindirie onachire, ong'orokereirie enchera aganeirie ko- kogenderera buna ang'endererete obogima obo, eh. Buya mono sana. Otebire ng'a nigo anchengera ase engencho ninche namoretire oboaro obo. E nabo ndaborie, egekogera nimaete ng'a tata omino nere nagendererete gotengera, gose abana bamino mbagendererete gototengera na gotobwatia ime y'omoroberi ore bwe rituko ria rero. Inki gose egekogera inki kere so special, inki nagokoreire mono, egekogera tata omino noyomo obo Twachire oboaro obo nere ase ogo bring up gose ase ogokorenda na gokorera. Lakini inyora rero tari Father's Day tobwate, nigo tobwate Mother's Day. Namanyire ng'a ekero Father's Day erache ike, nere nomochengere buna gwanchengera rero. Omogaka omoyo haai, rero nabo ntagete gogoakera mbuya mono nainche, egekogera Nyasaye akorete omoroberi obe. obene goetera ase obotongi bwa igoro mono, akarora ng'a naintwe tiga toaka moiseke akamo, totwere mate ense. Oyio obeire ogonchengera nainche rero ime y'egetaseni, na isiko y'egetaseni, nagokire mono kegima, omogaka naye nabo ntaete kogoakera ng'a mbuya mono, ande onsi ase bwetegete korwa ogendererete gotobwatia. Kudos. Bono bono tiga ndarairana ase omoiseke oyo iga rituko ria rero. Imoborie ng'a ninki gose eke nagokoreire, orabe specific, okwane ng'a aye buna mama gwankoreire eke na eke, nki nagokoreire, oratebie omotegereri na omotengeri. Inche ntitagoteba keri kwang'onyo kwang'oro kwang'orokereire enchera ere engiya ase obogima obo, eywo egotokonya naintwe tokine to. Tokine torongerete, na bagoteba mama nere okomaete, buna kwaiboretwe mpaka buna gwaikire iga, nere okomaete ogokinirie etabia yago onde bwensi ora taiyo oranyemanye lakini mama oranyemanye, emechando ogoetera, keria ogoetera nere omotang'ani oragokonye. Buya mono kegima. Omwana oyio otebire amang'ana amanene na hakika nabere igo, ase ensemo ya training, abaibori bakorokwa ng'a mama, nabwo nere omonto okorokwa ng'a mama, nkoba are omwalimu omotang'ani mono kegima ase eng'encho ya ogotrain omwana. Lakini totoracha ase amang'ana ya ogotrain, namaene mama noo omwana akorara ase riraramo riaye. Omobogorie ase emetienyi kianda, omorete oboaro obo, ekero tata akare isiko aria akora Ebiblia eye, Biblia egoteba ng'a abasacha eba ebare omotwe bw'enka nigo bagosacha. Many a times abasacha ebakogenda isiko, tata ebakogenda bachia korigi, lakini mama gose baba otigara nka na abana, nere ogendererete kobatrain, nere okobarugera, nere okobasibia, nere okobakorera amang'ana amanene sa ama amang'ana amange. Tata ngokora are amang'ana amanene, Lakini inyora rero, igo twa specify ng'a inki keria mama agokoreire ase obogima obo iga. Mama oruga, mama ogenda roche, mama bwaa chinyeni, mama oragerie abana. Na inche nabo ntagete kogoka mono kegima, egekogera konya timanyeti ng'a nakorire aya anga buna aya iga gocha ase omoiseke oyo iga omoke. Eh, tari mang'ana, eh, nimaete ngochia ere kobatebia egesomo kiaye esaikeire, Tarakora sukuru but nigo are a student teacher. Oyo ne student teacher nabo aratebe ng'a inki gose nachangire apart from amang'ana nka kobarageria na komotrain up buna agenderere aganeiri koba omoiseke orache gwekonya abe mama obene buna atieka goteba ase emiaka egocha. Tiga ango imoborie ng'a abatebie ng'a No ing'ai agosoma, naende ninki agokora, naende inki arengereretie gochia gokora gochia bosio ase ensemo y'okoba mama obene. Inche ngosoma ase esukuru ya Kisii University, bono ngochia gokusa omwaka o kabere ngokora ekosi ya education. Mbuya mono kegima. Ninki bono nachangire buna mama specifically ase ensemo y'amasomo ao? Mama ong'orokereirie enchera gosoma amasomo na ngokonya are ase enchera eye, ase ogoekonya obogima obo okorigia nonya na egasi, ong'eire obosemia, omotivetiri, ekere ng'enderere kogenderera na amasomo ane. Okonyire aseeee goakana efees. Okonyire ase amahitaji ande onsi aringanetie ase esukuru, nabo egere togenderere ne chisemi. Mbuya mono omotengeri onde, gose omotengeri oito ogenderete gotobwatia ime y'omoroberi bwe chiamate Sunday edition rituko eri iga ria Happy Mother's Day. Eh, you know, eyio nenchera eyemo togendererete konacha abana na kobarera buna ateba ng'a mama iga are ororo komold. Ase rituko ria rero, na inche nabo ntagete goteba ng'a eh, enamwakorete omosubati oyo iga omoka, egekogera Biblia iga akare goteba ase egetabu gia Tito ibere eh, gotirimboka, yakwana amang'ana amanene, yateba ng'a abakungu abanene mwegerie abakungu abake. Otarasoka kwegeria abakungu abake, Baisiko gose bagwetanaine ase ekenyoro gose ase ekanisa ase ekanisa gose ase ense, ase abang'ina baria mwairwe abana abaiseke, ritang'ani goika tochakere koeria abana baito abaiseke korwa nyomba. Nase ki? Birecha nare nenaro, birecha nomobe, namba eyemo, obogima bw'omwana omoiseke nigo bore very delicate. Obogima bw'omwana omoiseke mboria obogima bogosekerwa. Abana abaiseke nigo bare vulnerable, yaani nigo bakoumerana nemechando emenge, naende once obogima bwabo bwasarekire, gocha kobo shape boirane, nigo ere egasi enkong'u. Lakini bono inki ntagete kogotebia? Rero ekero abanto bagochengera Happy Mother's Day, na inche nabo ntagete gochengera mama oyotiegete korara kare, My mother is the one nere ondendete agankinia akang'igeria chimbwa. Igo ng'a naintwe abasubati ntoganeiri konya kwegeria abana baito buna abababa batwegeretie. Naki gekogera bagoteba ng'a like mother like daughter. Ng'a yaani buna omoiseke oyo are naye nabo buna omong'ina are nabo omoiseke oyo are. Bono nainche nabo narenge gotebia Nyasaye ng'a mbuya mono egekogera nasoire korora ng'a Omoiseke one nabo agocha kombwekana namba eyemo, onkonifamiri na okonifamiri ense ng'a nere nabo agocha koba buna ngokora ki? Buna inde. Lakini tiga ndaramoiranere amoborie, ma bogima bwa mama ekero agokinia omwana, challenges nchire ororo, does it mean ng'a buna nakorereria igaa Esther, Nana kogoaka, nana kogosuna, karatebi ngomotengere rituko ria rero, nana kogoaka, nana kogosuna, nana gokorama, tebi ngomotengere rituko ria rero nomotegerere. Ase inche, goaka omwana gose komosuna, ne lazima ekero akorire namagoso egere amanye ng'a tari buya akora. Achenchi, egere amanye abwate abwatie enchera ere endonge, egere ache gokonyeka. Nabo akoinyora ng'a mama nabo antebetie iga, naende nabo kera omoibori agoteirie egento, o egegotigara, ogotigara gokomanya ng'a mbuya nakora gose mbobe nakora, ekero kegokonye ase embwa. Alright, igo ng'a nkoragosuna nare, nkoragoaka nare, nkoragotimori narenge, ng'a nonya mbono mpaka riria ore esukuru ye university, tindatiga gokora ki? Tindatiga gokoraa, tindatiga gokoguide ekogera na omwana oria. Otatiga, ntagete gokoboria, oroche ndabogorie ekeranya ngoake bono iga at this age of yours, norore bobe? Ndagoaka ekeranya, norore bobe. Nabo nkorora bobe kogera ase emiaka eye, kosunu gose gwaku, tari moono lakini goika agotebi nonye kagotabanani gose akwomani ekero kwamanya ng'a enchera eye nere naganetie koyetumeka. Igo ng'a omwana goika atigare koba omwana emiaka yonsi y'obogima bwaye. Alright, basi bono omotengeri one omwanchwa, nabo ntaete kogotebia ng'a ebinto bono nabo bigochi koba bikogenderera enchera enga ekamuna enga buna eyio, goika ekero chinsa chiaito chiraere korwa iga ase egetaseni, lakini nabo ntaete kogotebia ng'a naki, rero ekero abanto bagochengera Happy Mother's Day, manya ng'a omwana Iga omo, kera omonto iga atiarete korokwa omwana gochia ase oyo omoiborete. Lakini rende imanya goicha nkoboria ng'a naki, ninki gose mama baganeti bakorerwe korwa ase abana babo? Ekero bono tokogenda ase egekombe ki'amache, negenire ng'a naende tokoirana ase embeo, ntochi korigereria ebinto bibere bitato, oyo okorokwa mama aganeti gokorerwa gose aganeiri gokorerwa, Egere aisaneke ng'a ngochengerwa are ase rituko ria rero. Ekora yatebekanire ng'a abana abange abana abange mbari abana bande mbari koinyora, tingoteba abange because nimaete ng'a abande mbare ororo, but yatebekanire ng'a abana bande mbaroo abamura na abaiseke batari koinyora gochengera abaibori babo. Inki inki gekogera? Ase eng'encho kero kende ya ignorance, namba yende ya kabere ase eng'encho kero kende eyogotai yaani yogotaisaneka yogotegokeria abaibori babo maybe goetera physical outlook nero physical appearance, yaani enchera ng'ina atongire, mwana nare isiko iga abwo kero kende ng'ina are ekerema, mwana nare isiko abwo kero kende ng'ina are buna are lakini agochi korigereria ore ng'a tadisaveti korokwa mama omwabo. Let me tell you one thing, mama iga atigareti koba mama, mama iga agochengerwa whichever the case, alright. Toumerane naende baada ya ekombe kia amache. Namwanchire Yeso bweka, naigure amang'ana ye, tinkoiroka gento kende, ko namwanchire Yeso. Namwanchire, namwanchire, nanchira amang'ana ye, namwanchire, namwanchire, nanchira amang'ana ye. Bibe byane moe Yesu, nsibiye n'amanyinga, nanene amatukozi, kong'ikyase Nyasaye. Namwachire, namwachire, nanchira amang'ana ye, namwachire, namwachire, nanchira amang'ana ye. Bono tinkoiroka kende, nkoro yakwegenire, njera ndeba omosunte, Yeso omorekire. Namwachire, namwachire, nanchira amang'ana ye, namwachire, namwachire, nanchira amang'ana ye. Korona moeire Yesu, nomobera ndebwasi, batukosi nang'anyete, ang'ire omochioye. Namwachire, namwachire, nanchira amang'ana ye, namwachire, namwachire, nanchira amang'ana ye. Namwachire, namwachire, nanchira amang'ana ye, namwachire, namwachire, nanchira amang'ana ye. Basi bono omotengeri omwanchwa nyuma bono gatwatiekire gokoirurukeria ngere yabe nekegima narorire ng'a fundi wa mitambo oyo minto mongera oyo ogenderete goshugukera amariogi amo na echibicha ng'a mbuya bikogoikera gocha isiko iga abwo niga agontebia ng'a bono omoraria naende one on one. Nabo bono ntaete goteba mbuya mono ase eng'encho ya emeremo emiya fundi wa mitambo. Naende bono ntebe ng'a ase oria kero kende ogotiunia etivi ne eredio yao chinsa echiga chia bono morogoba, inyora nime ya Happy Mother's Day Sunday Edition, omoroberi bwe chiamate amo na Rachel Omwonya Rodongo, bono ngendererete gokoirurukia ime y'omoroberi oyo iga, ngoteba ng'a ime y'egetaseni ogasumogeni naro ororo okorokwa ng'a nere ng'o bono? Esther Nyanduko. Akorokwa ng'a Esther Nyanduko Omwoyo. Esther Nyanduko Omwoyo nomwana oito kegima, nere bono rero ochire aiga ase egetaseni ogoteba ng'a Happy Mother's Day mummy. Namanyi namanyire ng'a buna agendererete gonchengera rituko ria rero, naye oria obwate mama omino isiko iga buna amanyire ng'a nabo ogendererete komoirurukeria egento gekorokwa omochengo ime ye rituko eri iga. Lakini inse koba ng'a mama omino taiyo buna nche oyonde iga iga, Timbwati baba, iga ararete kare ase emiaka y'amagega, lakini mpaka neba ndere igo nabo ngendererete komochengera, ngoteba ng'a happy Mother's Day wherever you are, egekogera nere ondetete ase oboiko bw'ense na goikera iga chimbwa mbwate, nere onkonyete akang'igeria ngaika koba iga. Ekero bono nkoirana ase ensemo eye iga yende, egekoa narore amashabiki asoire gokura kuria korwa isiko iga abwo, Namanyire ng'a ng'ang'ende bono gochia koigorera chisimi korwa isiko abwo, egere mbaire ime y'omjadala, nainwe mochangie gocha iga iga, naye owisherie babere batato happy Mother's Day, ekero ebiro binga buna ebi iga. Bono tiga ngo ndairana ase amang'ana akorokwa ng'a Ebibilia. Bibilia ninki egoteba? Bibilia egoteba ase egetabu gia Tito ibere, toegerie abakungu abake amang'ana, na abakungu abake banche koegereka. Rero iga nakoreteire omokungu omoke ime y'egetaseni. Egento kiangokia iga ateba ng'a ere nigo agendererete kobwatia chimbaratero chiane ne chimbwa chiane buna nkomotebia. Bono riswali riamanya gocha, Je, aye oria ore isiko aria okorokwa baba gose mama, imbuki gose oregerie omwana oo omoiseke, imbuki gose oraegerie abana b'ekenyoro abaiseke, nore erole model ase ase omenyete, neba ne eploti aria ase okomboete omenyete, neba ne echiro aria ase okoria ase ogokora ekebago kiao, ayio a role model, noisaine korokwa mama, ogochengerwa rituko ria rero ng'a happy mother's day. Gose ng'aki kegakare. Bono bono omosubati Esther Bahati, tiga ngonkoborie ng'a naki, ninki gose? What are the expectations? Ninki gose? Nkogani ki gose obwate gose oraganie mama akore, nkogani ki obwate gochia ase mama? Nkogani ki kwabeire kogotwara gochia ase mama? Igo nkaete ng'a nari mboreti buya. Inche ngoteba tomwanche mama buna are, naba kare machabara, kare ekerema gose tari kwenyara nchera ende yonsi bado mama, mwanche buna are. Ekero kende okonyora ore abande nabo akorigereria mama omwabo ogoteba bono mama ng'aki are iga, kwanyora akomorama. Tari komoorokia masikani, lakini mama omino neba ng'a naye neba ng'a ogotire nonye naye gwachire emiaka emenge nere bado mama omino. Naende ngoteba ng'a tomosike, tomoorokie amasikani, kende ngoteba ng'a twaboka onye abaibori baito chigasi neba ninka iga aria. Ekero akoenda mogondo nonye naye genda rora. Ng'aki agokora ebinto mogondo iga aria, naye nari keragokonye ase kende gionsi keria, nabo chigokokonya nonye chigasi echio, kwerusanani nonye na ase chisimi, tokonya gosaria chingaki, nari oragenderere konya ko komanya ebinto ebinge. Alafu tobe appreciative. Twaba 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 appreciative ase abaibori baito ase ekero Twabaika- bagotokora, twabairaneria mbuya mono. twabaika ang'e, twabairaneria mbuya mono, kogera omoibori ogo mama nere okomaete, korwa buna ore omwana, boka bono iga. Okoorokereria chin chinchera ao ao chigogokonya so we should be appreciative. Alright, basi bono omosubati omoke ore ase egetaseni rituko ria rero iga atebire ng'a namba eyemo oanche mama omino buna are igo. Egento nkerakwanire giankunire mono kegima, iga atebire ng'a mama omino nabe ekerema omwanche buna are igo. Ring'ana eri riamochire kong'iyeria amariga. Minto mwanyagetinge nabo imanyete ng'a amashabiki ane amange, kero kende nabo morabe momanya Rachel Nyarodongo ning'o, egekogera nigo monarete eriogi, igo monarete esauti yane. Naende ake baria bande bandorire, tari bonsi bakonyara konoti bwango ng'a ninche oyomo obo inde omolemavu gose inde ekerema. Okay, nabo ndatebe ng'a It isn't my portion, okay, tinde accept, lakini ninche oyomo obo nkoratarera chinyimbo ase baria mwandorire for the past 7 years nabeire nkoratarera enyimbo nonya tindi koyetarera mono, nonya tinde accept, lakini efact neri ng'a naki ninche oyomo obo naremarerete igoro goetera eroad accident. Nimbwate chichuma ase okogoro kwane gwokoboko gwakobee. Chikoba chigochanda ase ebiro ebinge, lakini tari rahisi oranoti egekogera ning'anchete koba omoremereri. Omwana oyo ogakuna ase getong'inyoria at a given moment. Na inche ekero nanyorete eaccident ya para baria momaete momanyete, nkaumia amauga ane agas akaiteka para. Inkaba ase chichuma ase amatuko amange, naende mpaka rero iga tiga ngo surprise ngotebie ng'a Nyarodongo ngotumia ande chinyimbo chingaki chinyinge ase ogotaarera. Nabo orabe ntoraumerana naye nchibwate lakini kubali ngotebie rero ng'a Nyarodongo ngotumia ande chinyimbo. Omwana oyo noyomo obo ase abana baito obete very supportive ekero narenge ase echair wheel. Na inche rero nabo ntaete motebi ng'a ekero abanto bagochengera abamama bamwabo, na inche nabo ntaete mo appreciate imotebi ng'a happy mother's day. Egekogera nansirete mono kegima, omwana oyo are gonsibia, omwana oyo arenge gonkorera ebinto ebinge. Mpaka rituko erimo, I remember ekero embura yacha, omwana oyo acha anyora nkwagura gochia nyomba akaiyeria amariga and yet she was so tiny, arenge omoke, omwana orenge grade orenge standard six by by then, lakini akang'echandera ase obogima bwane mpaka nainche nkorateba ng'a baba osoboke. Orande buna emanga y'esameta. Nara karenga, you see, this is one thing, eri nering'ana erimo omwana oyo iga ankorerete ase obogima bwane buna omoibori, na inche ngochengera rituko ria nonya ogonchengera rituko ria rero, na inche nabo ntagete emoiranerie ng'a mbuya mono. Inee! Echallenge yamanya gocha ase abana baria more nka, nara karenga gwakonyire omoibori oo, mpaka kwatigire amariko karikire enyasi, Ninki gose gwakore gwakoreire omoibori oo? Learn to leave a mark. It doesn't matter how you ng'a nkare ng'a ng'aki oko gift mama omino. Tindi goteba ng'a chigift ne chimbe but the best gift ever orae mama omino ne gift yokomo yoko yokomoika ang'e na komosira chingaki akoganeti. Ekeegwa ekenene oratigere omoibori oo, nekeegwa ki'ogosiira omoibori oo na komokorera amang'ana amanene chingaki chi'emechando. Namba yende ya kabere ase obogima obo iga, mwaigure bahati ogoteba ng'a inche ogoteba ng'a egento omoibori ara expect korwa asore, namba eyemo, omokonye, omoassist ase emechando yaye, Obe ang'ete komokonya ase obuya na ase obobe. Inee! Many a times narakarenga kwabeire kogokonya abaibori bao chingaki baganeiri gokonywa? Abana bande, abana bande babe abaiseke babe abamura, ba basionoire chinkoro chi'abaibori babo ase ogotaba abana abatiifu, ase ogotaba abana abaigweri. Basionoire chinkoro chi'abaibori babo ase engencho y'okoba aborokia ndagia ikomi. Egera, cultivate, omwana omoiseke gose omwana omomura ogochengera ng'ina rero, okogift ng'ina rero, na omwana ore omwana omoremereri, na omwana oko understand the family background, emanye ase oruete. Ring'ana ndirakwanire ng'a oanche mama ominto buna are igo, omwanche buna are igo. How many times mama omino achire gokorora esukuru, kwebachire ase eng'encho aicha kare macharabara, abegete ere abasomeka. Mwana oyomo antebi ng'a ere abasomeka yarure fashion. I don't know, nkiaminia, but I remember ere abasomeka engaki yaito ekero twakinete, ekero obwate ere abasomeka akibori igo osikire ekenyoro. Osikire, abanto bagocha bache gosaba ere abasomeka bache abang'ina bagocha gosaba ere abas ere abasomeka, bachiere amatanga, bachiere ba bachiere ekanisa, bachiere ekerero. I remember my mother okure baba Mary, are kosibia eraba yaye, oyebekerera igoro iga ase chinko gete twanchete kobeka chinko, yakiroo, egere eche anyore esabari egochi egogi egochierwa, lakini abana ba amatuko aya. Tari mang'ana digital nengiya, tindi gokana, onye omoibori oo okwenyara goikera ekerengo ekio, oraganie abe dress abe esoke buya gose eboe buya goetani, well and good, mosurprise, mosire, dress your mother the way you want, mosoke buna otagete. Lakini mama atware tatwara, Abe abe matagataga taba oyio mama, lakini nainwe abamama nabo ntaete kobatebia ng'a naki, egera gwetoma mono kegima ase ensemo y'okweboa, egera abana baito mbarore obosooku. Kari kao agasinini obwate, omokungu gachene, omokungu gasibi, kabeke boronge karorekane, egere tochoa omwana oo omo omomura gose omoiseke obosooku, ribaga are kominyoka gocha akoagi, kwanyora ngotama are. Naende nabo ntaete nainche goeta ningoteba ng'a naki, Ase ensemo y'okorera abaibori, ase abana baria abanene mwanyorire iga chigasi isiko abwo, gose mobwate ebibarua ao ao mogokora goetania chigasi chi'obisi, abande na abanyabiashara more, enchera nenyi chinchera ne chinyinge abanto bagwetoma ase okobeka obosie emesa. Nabo ntaete kobatebia ng'a naki keria okoroma, egera koromia nyoko. Abang'e abana ba bashangirire abaibori babo, babatebirie happy mother's day, lakini omwana oyo atana koroka arore ase ng'ina akorara, omwana oyo atana koroka arore ewardrobe ya ng'ina buna ekororekana gose esanduki ya ng'ina buna ekororekana, atana koroka boria arigererie, amanye ninki mama omwabo abwate naende ninki atabwati. Naende nyoko okooroka kare matagataga kwamoassume kwamombia. The best gift orae nyoko nokomochengera na komokonya buna are igo. Esther Bahati ase rituko ria rero narore kwaragambire nomotengeri ase amang'ana atari make ase ring'ana eriga riokoba appreciative. Inchera ki? Inchera ki omonto aganeiri koba appreciative? Goetani, buna rero mambia kwaboka, gwachia gwantebia happy mother's day mummy, ase naraire. Inchera ki? Nchera ki? Nchera ki naende oganeiri koba appreciative? For example, tongorereti gift rero, nkwangorere gift? You never bought me a gift, torang'anche gift, lakini ezawadi ere nagwatebia omotegereri neri ng'aki? Nogonsika na kobwatia chimbaratero chiane. Apart from that, ninki naende oroche oratebie omotegereri? Goetani kogora eflower. Ninki naende oratebie omotegereri? Sijui kama nimekukanganya kidogo. Nchera ki? Kero kende, manyete minto mwanyagetinge eruninga nero nenkong'u, omwana oyo gabate ng'a ndero achire iga iga ritang'ani, lakini rende naroro otemire mono kegima. Tiga ncharoke riswali erio. Ndiombi, ntebe ng'a naki, goetani kogorera mama omino eflower, moa appreciate ase okomoa amasikani aria omwana oyo agoteba ritang'ani. Sianya bokonyora omonto akorama omwana, akorama mama omwabo, narora omwana onde okorama mama omwabo egesagane. Esther aria ase omenyete gose korwa gokina, kwana koigwa omwana omonto okorama mama omwabo amatusi. Kwana koigwa. Ee, naigure. Nki ora advise abanto buna aba rituko ria rero? Nigo kobatebia, korama mama omino, tokonyora bisio bagoteba, ase obogima obo, ebisio bia mama omino, ebisio bia mama omino nabio. Ebise bia mama omino ebinge ebia Nyasae okabere. Thank you very much. Rero iga, nabo ntaete kobatebia ng'a naki, ase obogima obo, omoibori nigo are Nyasae okabere. Omoibori onyore ore Nyasae okabere. Goika oegere komosika, torama mama omino, arande na abanto baragererigwe. Abanto mbare isiko abwo baragererigwe, basinyirwe koba abanto, ogochi kobwatia buya, kwanyora na ase eng'encho bakorete ki? Na ase eng'encho baramete abaibori. Buna bono ebinyugwa bia ogotindi biabuchire isiko iga abwo. Igo okonyora omwana akonywa amarwa, omwana akonywa enyasore, oiranere ocha korama ng'ina. Amatusi buna aya anga buna iga, yokorama abaibori goetera ebinyugwa na amagoso amanene mono kegima. Alright bono ekero naende tokogenda ase ensemo eria ende ya ka ya gatato, ase bono ng'a ndang'e gochi kobwatoka chisimi gocha isiko iga abwo, egere naye ochangie gocha iga ase egetaseni, otebe ng'a rituko eri, nki gekogera okomochengera nyoko? Inki gekogera ogochengera baba omino? Tiga naende ng'irane ase ensemo eria ya kabere y'estudio, egere toigwe ng'a ingero ki egogochera isiko iga abwo, baadaye baadaye tomanye gochaka kobogoria chisimi chiria, egere toirurukane naye ime y'omoroberi oyo iga, goika abwo chinsa ikomi na emo chia bono morogoba. hata wazazi na watu wote. Uwapende, unyenyekee, uwatunze kwa pendo. Uwapende, unyenyekee, uwatunze kwa pendo. Bwana na bi harusi, fanya watu wamoja. Mungu awe nanyi siku zote za maisha yenu. Pandeni pole pole, leo ni siku yenu. Mufurahie siku zote, muwe na upendo. Mufurahie siku zote, muwe na upendo. Bwana na bi harusi, fanya watu wamoja. Mungu awe nanyi siku zote za maisha yenu. Pandeni pole pole, leo ni siku yenu. Mufurahie siku zote, muwe na upendo. Mufurahie siku zote, muwe na upendo. Bwana na bi harusi, fanya watu wamoja. Mungu awe nanyi siku zote za maisha yenu. Pandeni pole pole, leo ni siku yenu. Mufurahie siku zote, muwe na upendo. Mufurahie siku zote, muwe na upendo. Mtu akitaka kunitumikia naye anifuate, ili nilipo naye atakuwepo. Mtumishi wangu tena, mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Ni maneno yaliyosemwa naye Yesu mwenyewe. Mtu akitaka kunitumikia naye anifuate, ili nilipo naye atakuwepo. Mtumishi wangu tena, mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Ni maneno yaliyosemwa naye Yesu mwenyewe. Sasa roho yangu imefadhaika, Nami nisemeje? Baba uniokoe katika saa hii. Ni kwa hayo nilivyofikia saa hii. Baba ulitukuze jina lako. sasa roho yangu imefadhaika, Nami nisemeje? Baba uniokoe katika saa hii. Ni kwa hayo nilivyofikia saa hii. Baba ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti toka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Yesu kajibiwa mkutano uliosimama. Right, bas bono narorire oyo minto Nancy ogenderete gochengera abang'ina bonsi ase oboiko bwense ng'a happy mothers day. Oyo minto Nancy mukaya korwa chinsemo chia Marekani nigo gose chia America. Boraya nigo agakare goteba ng'a Happy Mother's Day gochia ase abakungu mwensi mwensi ense engima. Nabo ntagete goteba ng'a ekia baba aye nomonto bw'enguru mono mwa, mbuya mono ase eng'encho y'ogochengera abakungu, na namanyire ng'a gose omonto okorokwa mama, namanyire ng'a naye noyomo obo rero iga ogochengerwa. Alright bono ekero ntagete kogenda ase ensemo eria y'okoboria chisimi, Egera bono onyigwe ng'a naye ng'o, naende ng'ai ogendererete kobwatia korwa, egera naye nkoe ribaga eri igoche ngere babere batato, egekogera ndoche ng'a ebiro biane nigo bigasaine kobutoka mono kegima, igo naya toigwana ng'a nkogotiga narenge ase obwango lakini narore ng'a na extendiri asinini. Alright, bono bono igo nekero nganyete mwake chisimi chiaino gocha iga iga, Otome amaiga abere atato gochia ase bari naye ogochengera rero. Inyora nime ya Happy Mother's Day. Ekero bono indoche rishabiki riane erimo riachakire korwa yateba ngo nyigwe ng'a oyo ning'o, hallo ovyo-vi. Omokungu bw'omogusii, mbakana. Bwairire buya kegima. Toratebie Happy Mother's Day. Oh, kwamochengeire? Pole bono kegima rishabiki eria rigoteba ng'a rirari riachengeire riachengeire ensobosobo yaye, ndiamotebi ng'a happy mother's day lakini riaganeti gochi gontebi gochia ime mono yabutokire. Natebire mbuya mono sana, otatiga rende na inche nabo nagotebi ng'a naki aye nomonto bw'enguru enene mono kegima ekero ogochengera abanto ogochengera omonto okorokwa baba aye nomonto bw'enguru mono kegima. Ekero bono indooche chiabutokire chidaika irenge echi, chidaika ikomi na inye igoro ye chinsa ikomi na emo chia bono morogoba, tiga ngo ing'irane gochia ensemo eye iga yende, imborie omogeni bwe rituko ria rero ng'a ninki gose mbarabio aba gose arachengere gochia isiko iga abwo ase rituko eri iga ria Happy Mother's Day. Inyora omogeni o rero nigo arenge enyaroka yaito ekorokwa ng'a the only Begotten daughter, egekogera nigo are omwana oyomo omoiseke ase egatagati y'abamura batato, igo ng'a rero nainche Nyarudongo nagotebirie ng'a onye konya tomanyeti, inche nomong'ina okorokwa mama, oyogochengerwa rituko ria rero obwate abana bane. Bono bono tiga ng'irani rikonda gochia asare, Egere bono nere, apart from gonchengera rero buna abeire ogonchengera, naende obaeire chisababu chikogera agonchengera, tiga ngotoigwe ng'a naende mbarabi, mbarabi aba naende ara arawisheri happy Mother's Day gocha isiko iga abwo, one on one. Nenge kowisheri aunty yane okorokwa Elizabeth Makiya korwa iga recently nase etago, aunty yane okorokwa Stella Basweti na Nancy Mokaya agari USA, amo na Jane Murang'a na Evaline bonsi nkobawisheria Mother's Day, na mama bonsi pi nkobawisheria Mother's Day. Mama bonsi pi eh, egwateba ng'a na mama bonsi pi, yaani meaning baria bonsi pi bakorokwa mama. That is very good. Na inche bono nabo ntaete kobachengera, mbatebi ng'a happy Mother's Day, abakungu mwensi mwensi baria mokorokwa mama isiko iga abwo. Ntangonyigwe ng'a ning'o oyo nere ogotokorera eh, ogotesiekera eprogram. Hallo Oviovi. Ee, Charles. Imbuyande eng'aki nyaiburi. Yes. Yes. Narorire. Mhm. Yes. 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 Ee, ntebi. Ee. Yes. Ee. Yes. Ee. Yes. Eh. Imbuya mono mwere ringo nere ara- araera kai mbuya ore. Amina amarieta ao nararia aya tangasango. Buya mono Tadiusi aya nomonto bwengurwana na mono kegima bono bono nainche nagokire ase eng'encho mokonya kobwatia gose mokombwatia ime yomoroberio bwe chiamate Nyasaye bwe buya abasesenie imbuya mono barikiwa na ankio kande. Alright basi bono minto mwanyagetinge nabo ntaete goteba ng'a nabo bono chiabagore style enge kaminenga buna ikorwa abo isiko naigure ng'a amashabiki aito nigo arenge chemba kegima naende na bono ndoche bagenderete gwaka chisimi gocha lakini natagete kogendereri gwetani iga hapana halo halo yaminchokire narorire ng'a mbona amashabiki aya esegire mono kegima atagete goteba ng'a happy Mothers Day lakini ase eng'encho ya ebiro ng'a nchere totigane amo naye korwa iga ase embeo inyora oyo iga tari onde okakoirurukiri ime ya omoroberi oyo iga korende amarieta ane Rachel Odongo. Oise kondoka omwana bwabagirango lakini omokungu bwababasi tinkorora bobe naende baika bateba ng'a igo ngochi narete ekenyumbani yaya ting'anchete koreta ekenyumbani naki gekoba na abakani nkabatebia ng'a bono onde omokungu bwa omogusii egekogera eri nigo riragwenere mono kegima ime ya omoroberi bwa echiamate show nabo ntagete goaka mbuya mono ase baria mwensi pi mwachorire kobwatia na gotengera egetaseni eke iga gia Voice of Victory egekogera nakio ekegancha kia amasesenia. Basi bono omogeni orenge aiga rituko ria rero tiga amoe edaika eyemo asogerie abana bamwabo gochinka asogerie tata omwabo egere nere mbachi komoita naende boranyore nabwate abasani basoma na barabwo iga aria ase esukuru ya Kisii University nere nabo agoetania omo babere egere nari nere batachi komoita isiko iga abwo ng'a okagenda eti etv ne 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 eredio tigwatosogeria one on one. Tete gokwania koba tete gotebia abana baminto baria bare nka, nabo bare iga aria ase chigasi, kobatebia nimbanchete, na abasani bane korwa iga aria Kisii University tinkonyara kobatora ase amarieta kogera nabange nkobagoicheria amaya. Mbuya mono kegima. Nyasaye bwa obuya abaseseni na ankio kande tokobatebia korwa iga ase eruninga amo ne eredio ng'a bye bye. Nyasaye bwa obuya abaseseni.